Asei meic guayna le twna kathai cham khang episode, sei tuang episode khou kaphiatlou nimei lat bam hei aniu tuang lungluan, livelihood twna meic rammei rui ni sana bammei luan khou tei ravchamlou ni e twna. Ataw hei asei ai Aizawl khou meeting lam khatna khang kei tuang kumna asei arrival sw tina meeting baihmei ni nai thu mak khe kumna kakak nai pi da khou hei mei pari dang nei hei ra dat khang twna ai kakhatna bammei tei sei hei ra patlou dat tuang e. Kumna livelihood tw bammei lungluan twna sa bammei hei aniu sandui selan taanv pi chaeng ra mak ge thei, aniu taktu takzang nai khang aniu karamhmei thiak, lungmei thiak mei guay hei tabui thiak sw e thei aniu khang chalahmeina lungc gay nuh puni bo, tabui thiak sw e thei aniu kandih khou tukumna aniu lungc nuh khang tabui thiak sw e thei gaymei pun cho twna samei tuang idea ganvsaekna tei ai sei share swlou dat nimei tuang e. Mei hei ni khanei tei soul farm tuang chinglau tatmei tuang luan tei raclou kan e. Kumlana forest khou sw nimei thiak forest twna samei tuang luan khou ni episode khat khou tei salou kan e. Namei luan khou tei tina link sw si sina sei sa dat nimei hei aniu sandui nai khang tu zang khang kaphian nimei guay hei aniu bam khou naimei khou ruina aniu bam khou makmei puat kasiam pang de. Meic rammei bam thu rui rana phungc guangna tu khang twmei hamh makmei, meic rammei bam thu rui phungc guangmei khou na rui syan tan khang twmei hamh makmei, aniu kandih khou ruina tabui taanc pat nuh bo, nai bammei puat khou tu rui tabui kasiam nuh bo twna samei puat luan khou hei kakhanna sw e thei thu gay pung e twna ning e. Mi luan khou tei kakhanna zauc pui ganv khou number one aniu khou ta nuhmei hei thun ha, bamboo shoot. Thun hei ling dat khang kage mak khe. Tau hei baihmei puat nunc guay, kumla sa tho, how sa tho, thauaina aniu rui ling dat ti mak ge thei, kasiam karuaina makuat ti mak ge thei, kathai tu ngam mak ge na. Tiki thun thu aniu ling dat ti mak sini, num khou thau bammei thun hei huge, aniu khou nai bam thina, riang pu, pey pu, sanai pi pu. Kum ti tumei thun hei fresh zuanmei na hamh makmei, thun bin binmei na hamh makmei. Thun bin bin leki, package kasiam chui leki tukumna Delhi thu zuan ta khou tho. Thun kang hei kang gaymei leki package chuina sw leki tukumna zuan pat khou tho. Hamh mak ge thei thun hei lou la twna fresh ta package sw khang, tawmei rammei polythene khou package sw lana puan sat gan ngamna ti thip kalou lou lana, naw huam kaniw lapatna aniu tu bammei za ta. Mei kummei thun khou hei ruina tabui tuang product pickles kasiam khang, meic rammei chips ni kasiammei sai thun khou ruina. Mei kummei hei aniu khou already chiuna phang rap twmei puat khou tirina value added swmei product kasiam pat khang karamhmei ha. Mei hei aniu khang chiuna income guang nuhmei puat the. Tau thu aniu khou na sini, thun hei Imphal zuan kei ti thu syan sw bam the. Na India khou hei three star hotel, five star hotel, thun Chinamei tuang, Koreamei tuang cuisine pang hei China kanei Thailand, Vietnam hei nunc guay khou ruina thun hei import sw bammei na. Mi ta aniu North East khou ruina aniu phungc pat nuh e twmei hei thun hei akhat option akhat e twna kum kakhat e. Kaneimei khou ruina aniu khou nai bammei puzuang thai hei, ai Cambodia khou guangna master champi ganv khou puzuang thai minmei kalam ta kang chui ri rina kang louna package swna louna tu dat ganv khou tu gay hak tuang se. Mi kummei hei chiuna aniu khou thau nuhmei puat ha. Mei khou hei tukumna value added swmei product aniu kasiam laki packaging sw laki zuan pat khou tu twna samei hei puzuang thai ni nuhmei khat the. Khou ruina pomelo tau hei ni khou jamin thai, puan thai, nobab thai sa bammei hei ni kalaina khat che makmei aniu khou ling tina sw nuhmei khat the. Delhi khou gu rui the kaman kung e chai mei hei katuang juice ta kasiam laki aniu packaging tukumna sw nuh bo. Mi tu ni aniu kakhatlou kha. Khou ruina thingru, cassava twna ni meic rammei sa bammei mi hei tau South India khou thu peyna tu de. Thingru ha, sago twna kaniw ruina kabuay kasiam laki kadumlou lou na puan pum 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 e, lu padiklou lana mei tei package swna kumna zuanna sw bam e. Mi kummei processing sw laki, packaging sw laki zuan pat. Kazaeng thu thingru hei ling sa lat liangmei kalaina makmei the. Aniu thu kalaina gay liang liangmei na ta makuatna huina sw khang tu bammei mi hei suai de. Kalaina makmei, ling salamei, karana thau bam reymei mi nunc puat khou tei, takummei thiak sw laki sandui ta nuh bo twmei hei aniu kakhan khou twmei hei mi tuang wakhanluan khou ai sei raclou ni tuang e. Khou ruina thau lingling nai lingling bammei tuang, halan khou how kummei khou hei chip kummei kasiam laki takumna sw pat khou tu, taw taimeipui ruina dwellers twna, dwellers twna packaging kasiam bammei ta, gu tuang cha kasiam bam e, tamu tuang cha kasiam bam e, lumakha tuang cha kasiam bam e, aniu num khou nai bammei tuang thingnuang guay, taw lemon grass thei mak ge khou ruina tabui tabui cha swna kasiam nuhmei tuang thingnui guay, thingmaan guay tei kasiamlouna green tea khou ruina hei kummei thingnuang tuang cha the twna kasiamlou ti the. Maansei mpeyna zang ni nimei nai tina tiki packaging sw laki tea bag khou lou laki processing swna meic rammei rui lu gaymei lu nuhmei thiak khou tei kasiam patlou khang kage nai tu. Mei hei aniu khou nai ling ling bammei puat tei mei khou tu ruina kasiam rey ra khou twmei ai kariatlou ni tu income guang khang ha. Khat ruina kaneimei dimension aniu rui kakhatlou nimei hei, aniu khou ravdam khou ruina thau bammei thingmang pang khou hei, rammei thei nai bammei tuang resource pang khou hei, kaman kung bammei hei tabui tei chau twmei hei khat khat swna phu important swmei species pang hei. Number one khou ai salou nimei hei gum ha. Gum hei ravdam pang khou kaman kung liangmei thingmang the aniu khou nai bammei ha. Kumna ngaw khou tagut pi ganv khou gum bang ariu rap, gum bang kummei dimei pam kakmei khat ariu rap pi ganv khou aniu hei charin pi ram nei la di the. Kumna mei gum bang laatowmei guay tei nina syan gaydaw phang tuang se. Kumna mei di daw pam kakmei samei tu 40, 50, 60 years, 70 years kummei nai bammei gum thu khang thena ngaw khou ta. Kummei ti thu, kabang khatna pam kakmei gum bang ariu pi ganv khou hei di nei la bammei tei, kabang ching ruh linglou ti thu, adi nei la pan tha aniu hei. Ravdam rui tiiloumei natural swna thaumei na ta khwanna aniu la khang tu bammei tu nuh mak khe taw e. Ngaw khou naimei gum guay tu katham kathamna la dut the. Kummei ki aniu khat sini regenerate swlou dat mak tuang si. Kummei ti tu aniu taw na kin khou tu gum nai dat tuang pading si so aniu ngaw khou. Kabang khat la ti kabang phay khat ling ling dinlou dat tio. Kummei tu thei, tawna aniu phang te mak si, aniu taw na kin khou thu kaman kungmei swna harvest sw dat pan the gum hei. Meic rammei rui sei, gum bang ai khalei kupui rui tu ngamna ram sw mei. Kaling rau lang ti ni aniu. In terms of thousand ling khou tu. Marmei pu khat ruina Assam bia thu, ganv khatna kai family khat rui gum bang ching chui daw linglouna, akai kin kanei kathumh daw thu ringpung di the tu mak kai ra zu zu bammei sei. Taw hei, taw siam bia thu guri thei ni ling chuina bammei Assam bia thu guri thei, mak kai gum ruina boundary khou tei kumna lingna gum hei ling chui bung ai de mei rammei thau bam de kupui tu kim ngammei na. Kabuan khatna kadeina kathumhna linglou tu kupui guangna tu cha rap rap tin the. Kabuan ching chinglou dat thi tilu tu tu lui ni tu mei. Kumna mei tei ni ngaw khou ni linglou nuh e, aniu tuang farm khou ni linglou nuh e. Kumna gum khou maan naimei tan sa bammei hei, phuanmei thing ta tei fungus ruina tulou pui ganv khou, tu tangloumei kaba patmei ti e, mumei maan ta bammei hei. Fungus kazat kanei kathumh nai e, gum khou tu tanmei hei. Mi hei tingsaengmei na tu guang ba khou maan nai ra rap tina si natural khou tho. Kummei ki taw hei meic rammei Indonesia khou, Thailand khou, Vietnam khou sw bammei hei artificial inoculation twna YouTube khou tei zauc tiu kummei tu thei. Taw fungus tei culture sw la twna, mei fungus karik naimei dui tei, liplei kummei ruina gum bang khou tei git phut gu la twna, kaku phau khan tei git changlingmei na 45 degree kummei zaeng khou gum bang khou tei kumna git gu na mazai git gu tang rap rap ramna kumna git phou tru lu lu ki. Mei twn tei tawmei fungus culture swloumei dui tei kap rap kap rap lou tuang se. Mei kumna artificial swna inoculate swlou pui ganv khou gum tei maan compulsory nai pan the. Kumna Asapali khou, Miss Rose rui lingloumei gum bang tei, pa la ruh khang hianna zuan de sa bam e kabang khatna khou. Kum ti thu, kaman kungniangmei thing bang gum ti hei, aniu lung gutlou makmei hei suai de. Kumna linglou ba khou maan mak ki hei ra mak ki de thei de di ki kupui tu ngam di ki twna, aniu thu ram khat tan gut rap pa ganv khou problem tina ariu rap ti galou rap galou rap thu tuang hei nuh mak e. Research sw dat sw dat sw datna, ngaw khou thau pui ganv khou maan nai pui ganv khou kaman hei di kungna zuan nuh bammei tu kum tin dina. twmei tei research sw katam dat lana, kalam tei phu dat lana, mi hei kaman kungmei bang thu de gum ha. Kummei tei tu, tukum khou tu twmei tei phu pat la twna sw khang twmei zat hei aniu khou rawmei na. Si ruai rap, thei tei phum pat ruai da rap, thei tei zu pat ruai da rap, thei tei guay ruai rap twna kapit ta bam khou rui ni, khalam tei ni thailou mak, khalam tei ni thailou mak twna, aniu hei lungc gay thay mak bam tuang the. Hei zaeng khou ruina, gummei taw thumei rammei phu patlou bam the, aniu ling ni ni the. Ravdam khou ruina aniu kandih khou gum hei ling tina gay the twmei hei proven swmei tuang kandih di the aniu khou. Soil test sw da kage mak khe, climate lam khou than da khang kage mak khe, ravdam khou rui gum thaumei kandih di the aniu khou. Kumna baihmei sandalwood, red, white ling bammei khou ni gay de tiki thu, natural swna ravdam khou rui tii thaulou rap twmei lingmei tii chaeng chiu damei tu mak khe aniu khou. Kum tina gum hei ai meic guayna khou important swna salou ni e. Kumna gum hei meic guayna ling chamna, in terms of lakh kabang hei ling pat rui ti thei, gum kadui tei, agar oil tei extract sw khang aniu khou khou twn machinery lou lana plant khat sw da nuina, ki kabang ru chuina linglou tei ram sw ru mak tuang si. In terms of lakh kabang ling keylou ti tu, Noney le district khou bammei Zeliangrongmei guay, Ruangmei guay hei, Ruang gum bang hei ling chuina ling key la twna huge nai the taw mak tu ti tu, processing plant hei chap chana sw la twna, direct France khou naimei, ramei tei Dubai khou naimei cosmetic company ta alam laki export phou sw nuina, agar oil ta. Kumna inoculation plant khou ni chap chana maansei, pathologist, fungus lam kathaymei aniu nac nunc guay si nai the, mi nunc ta tei fungus si culture sw tho, kumla twna gum bang khou tei kap ru khou twna, aniu chap chamei tuang plant kasiam nu dina. Hei zaeng khou ruina, gum twn hei meic guayna lung gutloumei khat sw khou twna ai kumna kariaklou nimei tuang the. Kaneimei khou ruina, another example hei agaw bang hei aniu bam khou thau bammei the, aniu pupouc tuang mindset hei, aniu Ruangmei tuang mindset hei, ravdam khou thau bammei agaw bang na tei siap siap siapna siap luaina ganvna, lingna khatni kakhan ma. Agaw bang tuang gaymei ha, thing bang thu khat sin daw pun mak tiki resins tei, gaw na tei kaning na ti lana, zuan nuhmei puat khat rina. Kum ti tu mi hei sustainable forest management khou sini piu nuhmei puat the mi ha. Ngaw khou tei kabang gaw bang sing ru linglou ti thu, ngaw thu khat sin daw kasi mak tiki income thu increase sw tu bam nimei tuang ina mi ha. Mei kummei thiak hei aram tu zai zaeng khou, ai tingkum padeih pung hu khou tei kaphiatlou tina taw aram tu zai zaeng khou ling keymei hei gum bang sing padeih pung thu, agaw bang hei sing padeih pung thu meic guayna tuang swna pa kariu the ling key khwang thena ning e. Tiki kahu nungc tu aram khou ni gum bang ru bu namei ta ta hui twna khou ram thu, chaeng ni mak twmei tu ran ranna satin rana puanna siap ta bam tuang the gaw hei. Kum ti ling e ti thu aniu tuang farm khou kaidaeng khou na linglou rap, tathup tathup kai ra siap rap twnu khang guang linglou nuhmei ta sini aniu thu khat ching khan bam ramna, ngaw thu rana ravdam ta rana sui ta bam khou ruina den ni den ra the, syan ni gayna guang mak khe si. Kum ti kabang phay khat daw arana tuang si linglou rap ti thu, agaw bang khou na rui sini kazi khou phay khat chui da e ta. Ti thu, agum agaw bang pheynei pheythum linglou timei khou na rui sini kaikhun khat thu ring nuh pun di ke. Rubber khang zung chiu na kamei thu resins parap direct zuan nuh the agaw thu. Kamei ki rubber khoumei thu process peyna sw da di hin. Kumna agaw thu thingbang baihmei lana ni thau nuh e, mi hei aniu khou local khou thaumei tuang thingbang dat san the. Kapaeng thu rui rubber kumna kapaeng thu rui laguangmei thingbang hamhmei na aniu kandih khou rui thau panmei tuang thingbang the. Mei kummei zat ti hei identify sw lana, taw hei aniu tuang cash income hei ti gay nuh khang, rui ni ling katam da khou kaman kungmei puat guay hei, aniu ruina chuang bang gaeng bang na ling bammei zat ti sw mak khang mei kumna aniu khou hei income ti gay nuhmei tabui kum ti tu ngaw khou ta kung orchid kaniw ha linglou e thei, aniu khang potential daihmei khat the. Kana mei le kazauhna kung na hamh makmei floriculture hei, fresh flower hei, mi hei twna nunc guay meipui nunc guay ruina sw nuhmei the. Mi hei aniu khou hei tingdui gaymei climate gaymei ha, aniu khang mun puang ling peyna kazat gayna ling nuhmei tuang opportunity nai e. Kum tina mei kung kummei ramei thi baihmei flower kazat guay hei tu na ai thu thay mak ding the, kamei ki naniw guay thay. Mi tei ling hu kumla twna Imphal, Guwahati, Delhi supply sw khang si taw aniu flight hei tat chuyna tat bam de, fresh flower demand peyna nai. Tiki mi phaan khang ta Imphal khou aniu na khat fresh flower zuan bammei pui khou ai than tiki, fresh flower hei Delhi thu rui, Kashmir thu rui, Darjeeling thu rui, lu pat kadatna Imphal khou zuan bam tuang si. Tukumna aniu khou ling nuh mana. Hei guay hei aniu meic guayna lung gutna kaphiatlou khang nai e twmei tei salou nimei tuang the. Mathangc khou khat sa howlou di nimei hei mushroom cultivation hei. Paan hei kazi khou 200, 250 Imphal khou tii bam de. 300 se lat tang pui ganv na, tii tang pui ganv na. Kum ti tu aniu khou pa ling nuhmei substrate twna sa e, taw e napgou kummei, khou ruina how kang, how bang theiloumei kummei, khou ruina hurai buay, sawdust kummei, mei twn ta paan thu ti kasiamna ki lingrap lingrapna paan hei zuanc pui ganv khou, paan kg 100 rey patnimei hei kabam gay hak kan mak ge na zaga hei paan. Kummei tu ryanramei kaikhunc guay hei paan training thu tiilou pun the, aniu RNBA khou paan ling thaymei ganv pung 6 nai the taw. Tithay guang o. SMS khou guang, WhatsApp khou hi guang tu aniu paan ling ni e twmei guay tei tithay guang e thei aniu training tiilou puni. Kumna mei paan tei ling e thei aniu collectivize sw khou, Imphal tuang market hei aniu rui dominate sw khang Noney le Tamenglong khou rui zuanc kei ru khang ni paan ha. Kumla twna liammei sai de Delhi aniu tuang na bammei guay Delhi, Kolkata phungc gut puni, cargo khou salaki paan hei zuanc nu dina. Meic guayna rui kahowmei puat khat rui paan kaman ni kung e. Aniu khou thu space naina kandih naina. Mei twn tei, dai China talou pui ganv khou ngang khat pu mushroom farmer daeng khou guang tazauc khou na guang rap ti ding ki makai thu, ngang khat kaikhunc ruina paan ling bammei hectare 10 ta guay ram khou makai sw bammei na. Nganv 100 ta guay ruina kum paan tei timei pum rey khang makai taanc pat bammei si. Kumna aniu hei taanv makna taanc ni ti thu, scale ta daihmei na sw khang. Gum ling tei kabang padeih pangu, uzuang thai bang ling tei kabang kanei kathu, agaw bang ling tei kabang kanei, ruai ruai tei pangu charuk, guak ruai tei khat kanei hei thu nuh mak khe. Thousand, lakh target sw khang the. Tingkum pum ling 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 kum bam ti tu ngam puni ki tu ngam makna taw sa bammei guay. Ra ram tu dai zaeng khou hei taw how bang ning bammei kaguayna ai pa ra ra bam ganv khou 90,000 plus tu taw ling kei bam the. Ling ni twna taw tu how lingmei lam tu ram khou sa dat khang kage mak bam the. Mahau ti pat bam the. Mei kumna kakhan siangna gu ri tu thei taw sa kei bammei thing bang nunc guay. Kumna mi tuang dimension khou aram khou nai lingling bammei, aram khou thawna bammei pang khou tei kaman kungmei tabui cho, ling nuhmei khou tei kaman kungmei mei ti tabui cho twmei tei, taanv makna taanc ni thei scale tei daihmei na taanv khang. Kummei tu thei syan sin nungc pun di aniu ha. Syan sin khang khat si lung gay khang mai na ai kakhan e. Kummei ki aniu ha, aniu ram taanv hei khuak siak pak twna taanv taanvmei taanv khou tei minmik mi gulou rap tuang mak khou rui fail sw rap, fail sw rap bam tina si. Guak ruaimei hei ruai liang liang liangna kum sw bam khou tu ruina kalam kathai thanlou mak ra. Mei rammei guak hei aniu hei potential naimei puat khat the. Guak azu tha ruaimei tu thi taw ruai gay nganvmei ruh chui ruai bammei nai khang e ki gay ti tu khat kanei khat kanei. Aniu pupouc nganv khou ruina guak ruai bammei tei taw nganvna guak khat kanei na taanv. Hei khou ai kiuna sa nunc e Ruangmei ganv guay hei guak mai ti now kau tang tu mi. Kham than kham tini guak, malou tini guak, zaypak tini guak, guak sin di. Guak mai ti now kau tang tu mi kum tina khat kanei na gu tu ruai ra ra ki sidau kan now than khang sini guak phu dau dam mak khe ni. Tabui thu rui, Imphal thu rui, Jiri thu rui na guak la di si. Kumna ai pau taimei pu khat rui akhou sa kadailou tuang. Aniu guak zanc phungc kei bammei Dimapur khou rui ni phungc kei ra rap tina. Dimapur tu rui tabui tu phungc pat bo, West Bengal kanei Bihar tu rui phungc pat tu. Hei khou Bengalimei le Biharmei nunc guay guak tung mak guay rui aniu khang guak ruai laki train khou phungc pat tuang thine. Mei guak ram ruai khou kumna ruai bo twna sa tiki, hospital khou alaumei makmei kummei, khouringh khou na theilungmei kummei, kum kummei kazat kazat sin ti tu sei. Kazaeng thu kaniw tu khang mak tini si mei guak ta. Kaniw thu zuan khang nak siam tina. Hei khou chum bam khwan ti tu, mei rammei kum swzin swzana giloumei guak tina na tu gay thena tu um tuang de aniu ha. Hei khou aniu gu khat sin guak ruai thay mak khe na. Taimei guak ruai pi zat hamei. Aniu sini thay di, alaumei nunc sini, aniu pupouc ta sa mana. Taimei guak ruai thaumei dula ni na di ke. Sei ganv khat pu khat, ni khanei kapian guang kati guak ching khat ruai na ra bammei tu tabui zaeng mak kai tho. Ching, ram hei taimei khou ram mak liang da. Kumna guak ching khat ruai nimei hei, katak tei aniu khou thu taanvpui bam, ruideipui ling khang ru, tawmei thingru ling khang, bi ling khang, hou ruina how bang tabui tabui katak hei padik nai the aniu khou thu. Na Japanesemei nunc guay ruina guak hei katak hei suangminna tii mak ge na, fermented tiswna tiina. Su hei num khou hei suangminloumei tuang taktu tu bam tuang hamhmei ding cho. Guak ta ni aniu ruina habit tiswlou e ti thei, suangna tii khang darkar mak e. Kage naimei deworming kummei ram khat ram khat swlouna kum tu ta khit khinna kaniw habit sw ta kan dina si, zi tumei ha. Meic kummei tuang idea, technology hei kasiamh pat lana, guak ruai tei ching khat ching nai ruai khang, ruai ruai tei ching ru ching chui ruai khang, zu ruai thei ching khat ching nai ruai khang. Meic kumna entrepreneurs, agripreneurs tw bammei biat thu tei kahi khang the aniu rui sw nimei. Meic kummei thei tei aniu syan taanna, syan hei naina lungc nuh pan de twmei hei asei ni ai livelihood biat thu kahimeina meic guayna khou ravchamlou dat nimei tuang e. Kage naimei guay tei alam bam da khou comment ni swlou pu o, kumna mathangc episode khou ni kagaymei pary ra bam da khou meic guayna ruina sa chui sa gay mak sini salou bammei latkaeng guay tei hei sa thuanlouna thuanc kulouna bammei guay tei ni thuanc ku e. Aniu pupouc lat khou taw but ta si ra ba e, ra e twna suang e ti ra ba e twna samei kumna sa chui sa gay mak sini sa bammei ti sa chui ding the twlou e ti thu aniu society khang gaeng chakmei ni nai bam nuh e zaeng khou ruina meic guayna support swlou bam o. Kingtow makmei nunc khatni ti king kadailou bam o. Aniu zat ti kasiamh khou chwn chamna aniu bauliang khatna puan thau ra khou sei tu. Kumna khat khat ta changkuam karimei lat, appreciate swmei lat, thaurey khou khang sung thu gay tap ding the taw kan aniu kandih hei ramh thaymei mpeyna pat the. Kumtina sa chui sa gay khat khat ta encourage sw kari, kapuang thau kari lana aniu zat hei ni meic rammei kumna dai thau chammei zat sw khang. Kumna ganv khat ganv neina aman bam tina zat khat si lungc amanna lungc ni tu hamh mak ge. Meic guayna zaeng chamna dai thau pui ganv khou ruina zat dai thaumei twna meic guayna amanna lungc khang e twmei tei kariak dalou datna luaimei sw kan the, meic guayna ta thuanc ku the.